Sint Maarten tambe a ripití e di, Kon bosonan, si bosonan ku ta partner den Reino Hulandes, boso ta bai selebrá 40 aña di status aparte, 40 aña di status aparte, e no por bin komprondé kon awo ku nos tin tur kos ta bayendo bon, ku ekonomia ta bon, anto bo tin reglá bo landsverordening Aruba financieel toezicht, en bes di bo kuminsá traha riba bo begrotingskamer via bo LAFT mes, bisa Hulanda, tende, mi ta willing pa kambia mi LAFT, bo ke bai horka bo kurpa di un Rijkswet. Sint Maarten tambe a bisa esaki, e no por komprondé, el a bisa tambe, anan ku tin un RFT nunka mas ta parse ku nunka mas nan no por sali. Anto awe nos ta wak atrobe un minister bin aki na Hulanda, duna un presentatie, anto el a haña un dikke onvoldoende pa loke ta e kontenido di su presentashon. Kaminda e islanan a baha riba dje formalmente, señora Farah. Anto esaki, bo komo rubiano, no? Komo rubiano, mi ta sinti mi un basta basta fastioso, tristo, pasobra wak, si minister Wever a bisa e momento einan, tende, shonnan, nos hasiendo esaki, papia ku bunita, tempu di, ei, finansa ta bon, anto nos ta konsiderá pa laga e hof aki kai, pasobra e bestuurlijk akkoord no ta bindend i anos komo gobièrnu nobo, ku nos ke hasi kosnan kreativo, kosnan bon, nos ta laga e Rijkswet kai, paso nos ta pensa ku nos por bai ankr'é den nos LAFT. No, e no hasié. Mi ta sinta einan, Farah, mi ta sinta, mi ta wak, konchale, gai ku no ta papiando di nada di Rijkswet. Pa último, bo ta bira trese e bendita Rijkswet den bo presentashon. Anto hendenan ku ta basta disgustá, dus un papia ku mas hende, hende bisa, nan no ta komprondé kon Aruba ta aktua di e forma aki.